Azul, ɛla ḥsab aɣmis Compétition i d-iffɣen ass-akini n wass n letnin 3 magu, ad yili tarbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel, la JSK, ad tesɛu aɣbel usiki neɣ la qualification n yimyurar-ines i d-wwi i taggara-yakini, Yasin Meddan, Ɛli Harun akked Fuad Ghanem, imi tesɛa yiwet ṭṭlaba n 2 imelyaren u 240 melyun i ilaq ad txelleṣ, ɛla ḥsab akken d-iffɣen la CRL, imi imyuraren Banuḥ, Bellayli akked Ɛeddadi i s-ittalsen ayakini, idrimen akini, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi Compétition ass n letnin 3 magu. Ɛla ḥsab aɣmis akini, ad yili umyurar aqdim n la JSK Banuḥ yettales-as 780 melyun n ṣṣuntim, Bellayli 850 melyun, Ɛeddadi 830 melyun. Ɛla ḥsab dima aɣmis akini, ad yili tarbaɛt n la JSK tettnadi amek ad d-taf tifrat d Banuḥ akked Bellayli akken ad sɛeddin bac ad d-tṣub ṭṭlaba ar seddaw umelyar, d ayen ara tt-isemḥen bac ad tessiki neɣ ad tungaji imyuraren akini tlata i d-wwi taggara-yakini. Dima, ɛla ḥsab aɣmis akini, ad yili Crif Mellal yenna-yas la JSK tettwales deg wazal n 40 ar 50 melyar. Wikini d idrimen i d-yewwi netta akked Ɛaziz Xelyal akked Racid Kana i bɣan akken ad uɣalen di lkapital n la JSK.